О, диссаджы уазджытӕ нӕм мидӕмӕ, мидӕмӕ рахизут, дзӕбӕх стӕм, куыд хъуамӕ уӕм, ам доны былы дымгӕ, свежий воздух, что еще для счастья надо? Дзӕбӕх стӕм, бузныг, рахизут мидӕмӕ. Куыд фервиты ныртӕккӕ кусгӕ нӕ кӕнын, кусгӕ кодтон мӕнӕ сперва фыццӕгӕм февралӕй нӕ сокращенийы бахаудтам, 65 летӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдон сократили. Ме рхӕдзары бадын, в основном бинонты куыст кӕнын. Мӕм диссаг кӕсы, царица, ахӕм ном дыл чи сӕвӕрдта? Мӕгъа, фӕзӕгъынц, куы дам райгуырдтӕн, уӕд дам тынг рӕсугъд уыдтӕн. Ӕмӕ дам загътой, вот Царицӕйыл сӕвӕрӕм. Афтӕ мын-иу загъта мӕ мад. Йемӕ цӕмӕ сӕвӕрдтой нӕ зонд. Мӕ дын царды дӕ ном баххуыс кодта ӕви иннӕрдӕм? Куыд дыл сахадыдта дӕ ном? Фыццаг скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ уыди афтӕмӕй мӕхи Ларисӕ хуыдтон, Ларисӕ, зӕгъгӕ, Царицӕ мӕм ӕфсӕрмы кодтон. Фӕлӕ Ныртӕккӕ царица зӕгъӕг фӕзӕгъын, уӕд мын тынг мыл бацин кӕнынц. Уӕлдай ӕхсызгон сын вӕййы мӕ ном, мыл фӕдис кӕнынц. В общем, афтӕ дӕр вӕййы, афтӕ дӕр вӕййы. По-всякому бывает. Ӕнцон цӕрӕн у? Хъӕуы ӕнцон цӕрӕн раздӕр уыди, уӕд кӕстӕртӕ дӕр не мкуыст кодтой, хернӕ кӕстӕртӕ. Фӕлӕ уже уыдоны кӕстӕртӕ уже нал уарзынц кусын, ӕмӕ уӕд мах уыйбӕрц нал кусӕм. Мӕн афтӕ иу гыццыл нӕхи аирхӕфсӕм. Истӕм дыууӕ теплицӕйы, уыдон акусӕм, нӕхӕдӕг цӕхӕрадон ныссадзӕм алцыдӕр, нӕхи фӕллойӕ цӕрӕм или афтӕ. Ну, горӕты тӕфӕй дӕр цӕрӕм, уӕдӕ нӕ горӕты тӕфӕй дӕр нӕй цӕрӕн, суайӕм базармӕ дӕр. Фӕлӕ в основном раздӕр куыд куыстам, афтӕ нал. Уже къаддӕр кусӕм. Нӕ бон дӕр уыйбӕрц нал у, кӕстӕрты та уыйбӕрц ницы хъӕуы. Уыдон паддзахады куыстмӕ тырнынц. Сӕ цӕхӕрадоны куыстытӕ уыйбӕрц не вдӕлы. Афтӕтӕ у цард, хъӕуккаг цард. Чызджы ӕрыссадтон ӕмӕ йӕ дысон баудӕстон ӕмӕ йӕ мын ныффӕрсыгътон ӕмӕ йӕ уӕларты сӕвӕрдтон. Ӕмӕ йӕ афтӕ арӕх стаугӕ-стаугӕ стаугӕйӕ ӕмӕ дзы рауайдзӕни бӕзджын, ныббӕзджын уыдзӕни, куыддӕр рафыца, йӕ афтӕ йӕ тӕбӕгъты ныккӕндзынӕн ӕмӕ йӕ ныссур уыдзӕни. Вот. Ӕмӕ дзы йод рауайдзӕни цымгӕ. Цымгӕ нӕ, нӕ, мӕ мад дӕр-иу ӕй арӕх кодта, стӕй тынг йед у, куыд дын ӕй зӕгъон, хӕрзад рауайы, тынг хӕрзад рауайы. Ӕмӕ-иу ӕй хордтой, чи йӕ хордта адджын донимӕ, чи та нурыдзӕхдон-иу скодтой ӕмӕ нурыйы дон астӕуӕй ныккодтой. Ныртӕккӕ мах тӕккӕ куыддӕр рафыца, Афтӕ тӕбӕгъты ныккӕндзыстӕм. Ёй у цымгӕ. О, сысджыйӕ аразынц ӕмӕ ӕртӕккӕ куыддӕр Царица, ирон уӕвгӕ цавӕр хӕринӕгтӕ кӕнын уарзыс? Фылдӕр арӕхдӕр цы фӕкӕныс дӕхӕдӕг? Ер арӕхдӕр фӕкӕнын мӕхӕдӕг дзыкка, надхоры кӕрдзынтӕ. Стӕй уӕд мӕнӕ ирон дзидза мӕн афтӕ ныххой фӕрӕтӕй, ӕмӕ ахӕм фыдджынтӕ дӕр искӕй уый дӕр уарзын. Гыццыл ерынмӕ дӕр мӕ мадмӕ кастӕн ӕмӕ мӕм образовани нӕй, афтӕмӕй рестораны дӕр фӕкуыстон. Рестораны дӕр куыстон. Тынг фондз азы тынг дзӕбӕх хъазуатонӕй бакуыстон. Тынг мӕ тынг уӕлозы вӕрцӕм уыдтӕн. Радзурон иу цау. Ӕмӕ мӕм официанткӕ ӕрбауад мӕм афтӕ зӕгъы, царица дӕлӕ, дам, уым чызг ӕмӕ лӕппу бадынц, мӕ, дам, чызгы уӕлибӕх хъӕуы, лӕппуйы та, дам, картофджын хъӕуы. Ӕмӕ ӕз дывӕвӕд ном скодтон. Чъирийӕн йе мбис скодтон картофджын, йе ннӕ мбис уӕлибӕх, мӕ сын афтӕ балӕвӕрдтам. Ӕмӕ тынг дисы мидӕг бацыдысты мӕ мӕм ӕгъдауимӕ ӕрбацыдысты. Афтӕ зӕгъын мӕ хӕринаг кӕнын уарзыс? Уарзын. Ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕр ӕй кӕнин. Ӕз-иу 17 минутмӕ-иу ӕз жаркое по-домашнему клиентӕн балӕвӕрдтон тебӕйы хуылфы. Афтӕ жаркое по-домашнему. Ӕз уарзын хӕринаг кӕнын. Ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕр ӕй кӕнин. Арӕхдӕр уӕ хӕдзары ды кӕныс, нӕ? Ӕз кӕнын. Ӕз мӕхӕдӕг мӕ чызгӕн искуы хатт фӕзӕгъын афтӕ, дӕ фӕллад куы вӕййын, уӕд дӕ конд хӕринаг зӕгъын уарзын, ды ма зӕгъын ак. Уыдон та ӕвӕццӕгӕн дӕу конд уарзынц. О, о, мӕнӕ амыскӕн, мӕнӕ жан со вкусный рауади, дын жан цы хӕрзад дын у. Ӕмӕ зоны кӕнын мӕ чидӕр, фӕлӕ ахӕм рӕвдз нӕ. Ӕрӕгмӕ архайы, ӕрӕгмӕ. Ӕз та рӕвдз. Терзыккайы хабар та афтӕ у. Хер мӕнӕ дӕхицӕн дӕр ӕй зон, ды дӕр хъуамӕ базонай. Мӕнӕ мӕнӕ ӕхсыры цъӕрттӕ мӕнӕ афтӕ аджыныккӕ ӕхсыры цъӕрттӕ. Ӕмӕ сыл иу агузӕ ныккӕ дзуллаг ссад. Иу агузӕ та ныккӕ ма не крупа. Уазалӕй, уазалӕй, ма ма йӕ бын бандзар. Ӕмӕ сӕ афтӕ уазалӕй сызмӕнт. Бирӕтӕ ӕхсыры цъӕрттӕ куы рафыцынц, уӕд ыл райдайынц кӕнын, райдайынц ма сын хӕрдмӕ палк кӕнынмӕ сын ныкъуыбӕрттӕ вӕййы. Цил кӕнынмӕ хъавыс? Ссад, мани, уыдон мӕнӕ афтӕ сызмӕнт. Венчиккӕй. Вот ссадмӕ мани. Фылдӕр ссад, къаддӕр мани. Мод нежни вӕййы. Вот. Ӕз хӕринаг кӕнын афтӕ уарзын, Лана, афтӕ нӕ. Ме ды представлять дӕр нӕ кӕныс, цас уарзын. Современный хӕринӕгты ӕртӕккӕ хермӕ внук уарзы пиццӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕр йӕхӕдӕг дӕр зоны кӕнын. Ахуырад та фӕдӕн среднее техническое у меня фӕдӕн продавец продовольственных товаров. Вот мӕ дуканийы дӕр акуыстон ӕмӕ стӕй уӕд ардӕм Зобелатӕм куы смой кодтон, 96 ӕм азы ардӕм куы рцыдтӕн, уӕд тынг кадджын бинонтӕм ӕрцыдтӕн, мыггагмӕ дӕр. Дзӕбӕх мыггаг. Куы-иу загътон, что я Дзабелова, уӕд-иу прям ед кодтон афтӕ Зобелатӕй дӕн, зӕгъгӕ. 45 лет цӕрын уже. Фондз ӕмӕ дыууиссӕдз азы ам цӕрын уже Зобелатӕм. Вот. Ӕмӕ уӕд бацыдтӕн Сабесмӕ кусынмӕ. Мӕ Сабесы дӕр фӕкуыстон, 11 азы дзы бакуыстон. Сом йӕ бынмӕ цӕхӕрадон дӕр фенут. Цомут, рахизут-ма. Дзибошкӕтӕ, мӕ зӕлӕтойтӕ, мӕ кулачкӕтӕ, мӕ гыццыл дзибошкӕтӕ. Мӕнӕ дыууӕ боны тауын райдайдзысты, куы рбахъарма, уӕд ӕфтаудзысты мӕ ӕфтаудзысты. Карк хорз у. Мӕ мад-иу афтӕ загъта, стурвосӕй, дам, карк хуыздӕр у. Уазӕг дӕм куы рбалӕууа, уӕд ын карк ӕрбаргӕвстай. Цалынмӕ, дам, ын гал ӕргӕвдай, уӕдмӕ, дам, дын лӕугӕ дӕр нӕ фӕкӕндзӕн. Так что карк хорз у. Мӕнӕ уазӕгӕн дӕр ӕрбаргӕвд, айк дӕр хорз у. Мӕнӕ уый та у мӕ внук, мӕ золотой внук, мӕ рӕсугъд внук. Мӕнӕй та йӕ друг у, Петя. Леры, дӕ кӕстӕртӕн ды цавӕр зонд фӕамоныс, цӕуыл сӕ фӕахуыр кӕныс сӕйрагдӕр? Сӕйрагдӕр ӕз цы-иу мӕхи лӕппутӕн афтӕ загътон. Мӕн Ёсы урокы фӕлтау фондз дывайы дӕр райс, уӕддӕр де гъдау. Де гъдау дӕхимӕ куы уа, уӕд дӕ ахуыр дӕр цӕудзӕни. Де гъдау хистӕртӕн кад кӕ, кӕстӕрты рӕвдау, хистӕртӕн та ӕгъдау дӕтт. Тереуыл мӕ лӕппуты афтӕ сахуыр кодтон. Адӕмы цард афтӕ скодта, адӕмы цард ӕмӕ ӕхца куы нӕ бакуса, уӕд йӕ коммуналон хӕстӕ дӕр цӕмӕй бафида, зианмӕ, цинмӕ цӕмӕ цы схардз кӕна, ме цӕхӕрадоны кусынмӕ нал ӕвдӕлы. Фӕлӕ йе рмах та кусгӕ дӕр кодтам, цӕхӕрадоны куыст дӕр кодтам, алцӕй фаг дӕр кодтам. Фӕлӕ ныр уже гыццыл фӕзӕронддӕр стӕм ӕмӕ афтӕ уӕддӕр нӕхи фаг гыццыл бакӕнӕм. Бирӕ нал, бирӕ нал. Фӕсивӕды та нӕ хъӕуы цӕхӕрадоны, нӕ сӕ хъӕуы. Нӕ сӕ хъӕуы, йе сын цы кӕнӕм. Фӕлӕ ӕхцайы куыст кӕнынц ӕмӕ ӕхца хӕссынц ӕмӕ фӕзӕгъы афтӕ. 1000 сомы, дам, ратдзынӕ цӕхӕрадоны хуымгӕнӕггаг мӕ дзы хъӕдур ныссадздзынӕ. Фӕлтау, дам, уыцы 1000 сомӕй хъӕдур балхӕ. Ӕмӕ, дам, ма уыцы хъилтӕ ралхӕ-балхӕ. Фӕлӕ мӕм йе афтӕ кӕсы, цыма хъӕумӕ иууылдӕр раздӕхдзысты. Уымӕн мӕ цард тынг зынаргъӕй-зынаргъдӕр кӕны базары дӕр, фосы хӕринаг дӕр ӕмӕ уже цӕхӕрадӕттӕм раздӕхдзысты. Мӕнӕ ер ӕз мыл 65 ӕртиссӕдзы мӕ фондзӕм ӕртиссӕдз азы мыл цӕуы ӕмӕ аивтон ӕхсӕз президенты глава республикӕйы ӕмӕ ӕхсӕз хъӕуы хицауы. Ӕмӕ уал главатӕй райдайӕм. Битаровӕй хуыздӕр хъӕутӕм ничи ркасти. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Вячеслав Зелимхановичӕн. Хъӕутӕм йӕ афтӕ бӕлвырд ӕркасти, ӕмӕ радта се ппӕтӕн дӕр бар, фос дарыны бар, цӕхӕрадоны кусыны бар, быдырты кусыны бар. Ӕрмӕстдӕр дӕм фӕндид дӕ, ӕрмӕстдӕр, йе ндӕр ницы. Мӕнӕн мӕ фыд дӕр хъӕлдзӕг уыди. Балалайкӕйы дӕр цагъта, заргӕ дӕр кодта, кафгӕ дӕр кодта ӕмӕ мах дӕр уымӕ гӕсгӕ мӕ, мӕ афтӕ сахуыр дӕн ӕз дӕр хъӕлдзӕг, хъӕлдзӕгдзинад. Мӕнӕ радио куы скӕнон ӕмӕ дзы ирон музыкӕ куы фехъусон, уӕддӕр мӕм уже цӕрын ӕрцӕудзӕн. Хер уырыссагау хуыйны оптимисткӕ. Иронау куыд у нӕ зон. Цӕрӕнбон дӕр дӕн оптимисткӕ. Цард, цард дӕр скодта адӕймаджы афтӕ. Цыфӕнды зын уавӕры куы уай, уӕддӕр дӕхи куы бахъӕлдзӕг кӕнай, уӕддӕр ӕй рогдӕрӕй ацӕудзӕни дӕ зындзинад дӕр. Еле афтӕ. Алыхуызон дӕр цард. Радзур ма дӕ цардӕмбалы тыххӕй та. Уӕ цард куыд баиу кодтат, кӕм базонгӕ стут ӕмӕ уӕ цард куыд рауади? Йе фсымӕр Фиййагдоны царди ӕмӕ нӕм-иу арӕх ӕрбауади мах хъӕумӕ йе фсымӕр. Мӕ-иу федта ӕмӕ мӕ-иу афтӕ бакодта: Мӕнӕ, дам, цы дзӕбӕх чызг и, ме фсымӕрӕн, дам, дӕ курдзынӕн. Ме-иу дыккаг хатт куы рбацыд, уӕд-иу ӕз Зӕххыл нал хӕцыдтӕн, фынг ын-иу авӕрдтон, уӕд ӕмӕ йе фсымӕрӕн курдзӕн. Цы уыдтӕн шестой къласы, седьмой къласы, восьмой къласы. И вот так, вот так, пошло, пошло, ӕмӕ сабыргай-сабыргай мӕ сырӕзти хъуыддаг ӕмӕ уже дӕс къласы куы фӕдӕн, ахуыр куы фӕдӕн, дуканийы куыстон, уӕд иуырдӕм ӕрбацыд ӕмӕ уӕд цы уыди, уӕд свиданитеттӕм дӕр нӕ цыдысты. Мӕнӕ иу цыд акодтам киномӕ, ӕви театр уыд, киномӕ ацыдыстӕм. Ма бадтыстӕм афтӕ. Стӕй уӕд дзуар бын базонгӕ стӕм, уым фӕндырӕй цагътон, ӕмӕ уӕд бынтондӕр, ӕвӕццӕгӕн, загъта, мӕнӕ мӕ цардӕмбал ссардтон. Фӕлӕ ахӕм лымӕн цӕрӕм нӕ, Ланӕ. Тынг дзӕбӕх лымӕн цӕрӕм. Кӕрӕдзийы мбаргӕйӕ цӕрӕм. 20 лет. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр махмӕ кӕсынц ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ кӕрӕдзи мбаргӕйӕ цӕрынц. Уый сылгоймагӕй аразгӕ у, куыд дӕм кӕсы? Конечно, сылгоймагӕй аразгӕ у. Куы мӕ фӕнда, уӕд ӕртӕккӕ нӕхимӕ хӕст райдайдзӕн. Куы мӕ бафӕнда, уӕд сабыр у. Он спокойный такой, сабыр это, фӕлӕ уӕддӕр йӕхи ныхас куы зӕгъа, уӕд все. Ер уый цыдӕриддӕр зӕгъа, уый у мӕнӕн закъон. Ӕз цыдӕриддӕр зӕгъон, уый та уымӕн у закъон. Мын афтӕ цӕрӕм. Так и живем. Уже 46 лет. Ты царды истӕуыл фӕсмон кӕныс? Ницӕуыл ӕндӕр. Рам дӕр ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Тынг мӕгуыр хӕдзармӕ ӕрцыдтӕн. Мӕгуыр хӕдзар, зӕронд ус дзы уыди, во 74 года цыди, 30 та ме мкъайыл цыди. Ӕмӕ уӕддӕр бабыхсыдтӕн алцӕмӕн дӕр. Самал кодтам, хӕдзӕрттӕ дӕр скодтам, двухэтажнитӕ не скодтам, фӕлӕ удобствотӕ. Херна мӕнӕ хуыцаубон уыдзӕн хоры куывд, нӕ? Хоры куывд. Мӕ сын ер мӕнӕ урс надхор афтӕ рыссадтон, мӕ сын скӕндзынӕн къуымӕл. Къуымӕл. Мӕ ериосы къуымӕл йӕ скувдзысты, ёй хоры куывды ерой стыр кадджын у ёй къуымӕл. Ӕмӕ фысым чи уа, инназ, уымӕн йӕ йӕ сӕрыл рауадздзысты иу къусы дзаг. Ӕмӕ йӕ сӕрыл нӕ рауадздзысты уыцы къуымӕл ӕмӕ йӕм бадӕтдзысты ма йӕм ӕртӕ чъирийы, дзидзайы хай, бӕгӕн къуымӕл ӕмӕ йӕ иннӕ аз та уӕд уый скӕндзӕн. Ерӕй кӕмӕ бадӕтдзысты, уый йе къуымӕл ерӕд рыссадтонӕй мӕ дзы хуыцаубонмӕ къуымӕл скӕндзынӕн. Мӕ дис Уӕдӕ уый диссаджы дзӕбӕх бӕзджын къуымӕл кӕнын, ӕз тӕнӕг къуымӕл нӕ фӕкӕнын. Бӕзджын къуымӕл уӕд йӕ мякотимӕ мӕнӕ соктӕ смякотью куыд вӕййынц, нӕ? Йер мӕнӕн та мӕ къуымӕл вӕййы афтӕ смякотью, мӕнӕ ацы бӕзджынӕдӕй. Йӕ стӕвдтӕ йын акалын, фӕлӕ йӕ мӕ бантаудзынӕн. Йер афтӕтӕ. Де фсин дӕхицӕн цавӕр уыди радзур-ма? Ме фсин тызмӕг уыди, мӕ чъынды уыди. Мӕ йӕ цард афтӕ скодта. Цардӕй афтӕ мӕгуыр, мӕгуыр заманы ӕрыййӕфта ӕмӕ цард афтӕ скодта, ме ӕз та не мбӕрстон. Ӕз та цӕрӕг хӕдзарӕй рацыдтӕн. Ме не мбӕрстон. Ӕмӕ чъынды уыди, чъынды уыди. Ӕмӕ ӕз та не мбӕрстон. Мӕ мад мӕ фӕдыл куы рахаста ӕртӕ чъирийы, исты уӕддӕр сӕ нӕ йӕ фӕндыд ӕмӕ сӕм искӕй ӕрбахонӕм. Ӕмӕ ӕз не мбӕрстон. Ӕмӕ постоянно дӕр кӕрӕдзи не мбӕрст. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Ӕз та дӕн мӕнӕ афтӕ. На широкую ногу шагаю. Уый та цард афтӕ ме ӕз не мбӕрстон. Ӕмӕ йын нӕ барстон. А теперь я жалею, а что? Мӕнӕ сыхӕгты чындзыты дӕр фӕахуыр кӕн. Барынӕй хуыздӕр ницы. Мӕхӕдӕг дӕр тынг барын ер. Тынг ныббарын, алцӕмӕн дӕр ныббарын. Мӕ чызгӕн дӕр, мӕ ну, чындз мын тынг хорз чындз и, Алагираг Цӕгӕраты чызг Оксана, такая хорошая, дзӕбӕх адӕймаг у. Уӕдӕ цы никӕ, цӕмӕн нӕй ныббарӕн? Цӕмӕн никуы ныббардзынӕ? Цыфӕнды дӕр уӕд, чындз уӕд, дӕ лӕппу уӕд, дӕ чызг уӕд, де мкъай уӕд, цӕмӕн нӕй ныббарӕн? Алцӕмӕн дӕр ныббардзынӕн. Любой хъуыддаг куы рцӕуа, любой, уӕддӕр ныббардзынӕн. Ам цӕрӕг нӕ уыди, фӕлӕ Хохы дзуары хъӕуӕй ардӕм фыццаг цӕрджытӕ куы рацыдысты, мӕ ам куы рцардысты иу ӕхсӕз мыггаджы: Куыдзиатӕ, Зобелатӕ, Чъерджиатӕ, Гӕджынатӕ Ерӕфтӕ куы рацыдысты Хохы дзуары хъӕуӕй, уӕд ам ӕрцардысты ӕмӕ дзы ӕппӕты разӕй скодтой дзуар. Уӕлӕ табу йӕхицӕн Ёминӕ дзуар, Ём скодтой дзуар. Ӕмӕ, дам, цавӕр хъӕу у, зӕгъ, ӕмӕ, дам, Дзуары хъӕу. Ӕмӕ Дзуары хъӕуӕй баззади. Ӕз дӕр ӕй афтӕ ӕрыхъуыстон. Мӕ абоны бон дӕр Дзуарыхъӕуӕй баззади уымӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ дзы цӕрӕнбынӕттӕ нӕма сарӕзтой, фӕлӕ дзы бӕрджытӕ ӕркодтой. Мӕнӕ ам ӕрцӕрдзыстӕм, ам хӕдзӕрттӕ скӕндзыстӕм, фӕлӕ дзы ппӕты разӕй скодтой дзуар. Мӕ Дзуарыхъӕуӕй баззади афтӕ.